E' un po' di più L'interesse di Bacchia si trova la costa E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Non so chi Non so chi chiude le caffè Non so chiude il posto Ma c'è tutto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.